warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Tamara Novianti dari Program Studi Ilmu Keperawatan Fakultas Ilmu Kesehatan semester 5. Saya di sini akan mempraktekkan latihan batuk efektif sesuai dengan standar prosedur operasional. Terima kasih. Dengan Ibu Yevi, ya, benar. Ibu bisa menyebutkan nama lengkap dan tanggal lahirnya, Bu? Yevi Danapati 22 Juli. Baik, sebelumnya dicek terlebih dahulu ya, Bu, ulang identitasnya. Sudah benar ya, Bu? Ibu, sebelumnya perkenalkan, nama saya Suster Tamara Novianti. Saya bertugas pada pagi hari ini dari jam 8 pagi sampai jam 2 siang nanti. Ibu, tujuan saya ke sini, saya akan melakukan tindakan latihan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret yang tersumbat pada saluran napas Ibu. Yang dilakukan di ruangan ini sekitar 10-15 menit. Apakah Ibu bersedia? Baik Ibu, kalau begitu izinkan saya untuk mempersiapkan alatnya terlebih dahulu ya, Bu. Kemudian di sini ada persiapan alatnya, ada baki beralas yang berisikan, ada bengkok yang berisikan cairan desinfektan, kemudian ada handphone pada bak instrumen, kemudian ada tisu dan ada pengalas atau underpad. Lalu di sini juga ada antiseptik untuk mencuci tangan atau hand scrub. Kemudian dekatkan alat. Setelah itu kita lakukan mencuci tangan atau hand scrub menggunakan antiseptik. Yang pertama itu gulung lengan baju sampai dengan siku. Kemudian pastikan tidak ada perhiasan ataupun jam ataupun cincin yang ada pada tangan. Setelah itu ambil antiseptik, lalu usapkan kedua telapak tangan, punggung tangan, sela-sela jari, buku-buku jari, kemudian kuku-kuku jari, lalu ratakan. Setelah itu menggunakan hand spoon. Ibu, saya sudah mempersiapkan alatnya. Sekarang kita mulai tindakannya, Ibu. Ibu dianjurkan untuk duduk terlebih dahulu. Posisikan pasien pada posisi duduk. Kemudian bentangkan gulungan penghalas di atas kepala pasien. Ibu dibentangkan dulu ya. Setelah itu ambil tisu dan cairan antiseptik, lalu dekatkan pada pasien. Baik Ibu, di sini kita akan mulai untuk latihan batuk efektif. Sebelumnya saya jelaskan dulu ya Ibu tata cara atau langkah-langkah cara untuk melakukan batuk efektif. Langkah yang pertama itu, Ibu bisa menarik napas selama 4 detik. Kemudian menahan napas selama 2 detik, lalu Ibu menghembuskannya melalui mulut dengan bibir dibuatkan atau mencucu Ibu selama 8 detik. Kemudian tindakan itu dilakukan selama 3 kali. Pada 3 kali latihan napas, Ibu langsung membatukkannya secara kencang ya Ibu untuk mengeluarkan darahnya. Seperti itu, apakah Ibu sudah paham? Baik, kalau begitu saya contohkan terlebih dahulu ya Bu. Saya akan mencontohkan cara latihan batuk efektif. Seperti itu ya Bu, langsung dibatukkan. Apakah sudah bisa Ibu untuk mempraktekannya? Bisa?
Tahan 2 detik, hembuskan. Nah, baik Ibu, sudah benar ya tata caranya. Setelah itu rapikan alat. Kemudian posisikan kembali pasien. Ibu bisa posisi tidur lagi Ibu. Setelah itu sudah rapikan alat dan rapikan pasien. Kemudian lakukan vaksinasi. Baik Ibu, saya sudah melakukan tindakan antibatuk efektif. Bagaimana perasaan Ibu sekarang setelah melakukan latihan batuk efektif? Lebih baik. Baik, sudah lebih merasakan enak ya. Baik Ibu, kalau begitu apakah ada yang ingin ditanyakan? Baik, jika tidak ada yang ingin ditanyakan, saya akan kembali ke ruangan. Sebelumnya jika Ibu memerlukan bantuan saya, Ibu bisa menekan tombol yang ada di samping tempat tidur Ibu, atau salah satu keluarga Ibu bisa memanggil saya di ruang perawatan. Misi, selamat istirahat kembali. Kemudian setelah itu lakukan sarung tangan, lalu mencuci tangan menggunakan hand scrub kembali, menggunakan antiseptik, sapu 2 tapak tangan, punggung tangan, sela-sela jari, kuku jari, kemudian kuku jari, lalu ratakan